Ntawm no yom, ntawm no kuv yuav los thov txog hais tias zoo li qhov ntawm no na, kov ntawm tus xaum no yom, kov ntawm tus xaum los tso ntawm no zoo li saum no na yom, saum no na nej tau pom hais tias ntawm no yog yuav ua cas ntxiv na. Ces zoo li kuv qhov ntawm no ces nws tsuas muaj ob kab txawm ntawd xwb. Kuv hnov qab lawm zoo nkaus li lawv li mas muaj plaub tsib lub txawm ntawd, plaub lub rau tsib lub na yom. Ces kuv li ces muaj ob lub xwb. Ces nws tsis tau muaj qhov hais tias chaw qhib nyiaj, puas yog hais tias tej zaum tsis tau qhib tau qhov hais tias yuav nyiaj dollar na, es thiaj li tsis tau. Tab sis yog tias cov paub lawm ho pab sau ntawv rau hauv qab hais tias seb yuav ua cas, puas yog hais tias yuav thaum txaus 1000 tus xaum rau yus thiab 4000 xuab moos lawm nws thiaj li muaj thiab thiaj li mus qhib tau los yog ua cas no na. Qhov no ces kuv tsis tau nkag siab, ces kuv xav thov noog na yom. Kuv xav thov noog qhov no xwb. Yog hais tias leej twg paub lawm pab qhia. Zoo li thaum ub kuv qhov tias ntawm no ces kuv twb kov tsis tau los ntawm no, tab sis zaum no kov tau lawm. Ces kuv ntseeg tau hais tias tej zaum cov ntawm no nyob nyob es nws cia li tawm nws los yog hais tias yus mus qhib na. Yog hais tias leej twg paub ces ho pab sau ntawv rau qab es pab qhia na yom. Kuv ces los thov li no xwb. Ua tsaug ntau uas cov pab saib na. Kuv los thov tau ob peb los ntawm no los thov zam lub txim thiab na. Ua tsaug uas cov pab saib thiab ua tsaug cov pab txhawb nqa txhua leej txhua tus.